이름아 엔티오코 탕의 쇼미 엔티오코 까이도네 하니 거토마카 함노 버럭 비카 엔티오키니 자가 아로 센달 클라이야 거이 버럭 아로 똥똥의 게임 클라이의 버럭 사레디키 엔티오키니 사레디키 버럭 거토마카 함 비카 할렐루야 담노 비 지수니 사기력 담노 비 까이도네 하니 거토마카 함 까이도네 하니 거토마카 함 따모 tambuzi kai to ni hani kothoma ka ham tamo kai kothoma ka ham kha abong kham thang ma thang jakmani ko muthang jakmani ko amno pirkha borok saridike antiuk ni saridike thangai aro pirikha je borok kusung langma manai jibon manai jisu kristo no poitu thaiba bishi borok kaitone jisu ni kokno thani piya karon jisu kaitone sajla kerangbo elam bago sujak toma haino kaitone sajla borok ni phaika elam bago sujak toma haino bobuthar jaka elam bago sujak toma haino bo salda ni sala thani basaka chini bagai haleluya chini bagai kotoma kampiri hampiri ka awan bagai taradari no sumsog yakandi kaidon thani khake pildi zatong tomani abo jotong kibiri basini special kai to thani ni to phogya zat hingsa nangya zat ghiya zat khogya zat busai no ka tharkai to nai ja borok bukhuk no ka tharkai to nai borok wansuk mano ka tharkai to nai borok agini abung ni borok ka kinya apti ngi haleluya amen aro tong nai borok no Antiuk ni borok kaidone hani kotma kaham jisuni ashagri rokno Christian ni bung pharirika apurun simino aro bosiyo apurun simino poitu khainero poila Christian ni jagramani abo kaham no keba ang bisiwa haboy abonono poitu khainero phari mani abo approve liya abo sotik liya poitu khainero phariri kha poitu khainero no kaisa tamrika sokat rika kaisa upadi rika christian dinoi sengsani borok tabo poitu khainero poitu khaimano pharmani aremono arem arano borok kasaito aboni bagino tabuk ne omoni poitu khaine robbo poitu khaya puro swak nungo jisuno poitu khai bo swak poitu khaya puro jatong sitra tongo poitu khai puro atong sitra no poitu khaya puro kaitoni birude tongo sagne musumri tongo poitu khai bo abono abo 응사번호 슬라이마 따먹게 러비반이 샤라 홍게 버럭 짝서 파여이 까무리 구푸 줌의 백 얼어 까는 까이드너 러브 있던 파여 버럭 사이메야 매튜 7니 21 버럭 사이메야 넘 수리마가 안 가야 이니 그만이 버럭 아무 시도시 크리스찬 누가 심세 버럭 궁속을 동안 시워 어승산이 버럭 지수 어승자로 파여 Family yaglon tam kaika John chapter 1 verse 12 tam okhe bono poitu khaide rokno bo kaitu pusasna hallelujah amen bono poitu khai yasak soknai rokno bo kaitu pusasna ka poitu khaioi jisunu yasak receive kaitu hallelujah poitu khai pano jisunu yasak ya abo hai quality borok tong hallelujah abo sabo ni dong je ngi to na thon se poitu kai khlayo hai bano jisunu yasak ni to jisuo tongya poitu kai khlayo girja thango poitu kai khlayo jisuno जों Christian hai bano jisuo tongya jeta Paul himani potamini shaka
Galatia 2:20. Tamni siya. O ang abo ang ya. Ano bising no to may Kristus. That means bo Kristo wa siya busa. Hallelujah. Bo Kristo abon bagini busa sa जों Kristo de tong. Abo जों Kristo de tong. An bagini ta usong. Aw. 너로 ang okono sawo receive kai. 지수는 receive kai de. Yes, Lord. ang no receive kai de. Bo kok sa. 파리성 엘레마 기사 나이래는